Сывлӑха мӗнле шыв ӗҫни самай витӗм кӳрет. Хула пухӑвӗн депутачӗсем водоканал предприятие ҫитрӗҫ. Кунта шыв хакне мӗншӗн хӑпартма йышӑннине тӗпчерӗҫ. Водоканал предприяти хулара пурӑнакансене ӗҫмелли таса шывпа тивӗҫтерет. Депутатсем кунти лабораторипе паллашрӗҫ. Водоканалӑн хлорлакан цехӗнче те пулчӗҫ вӗсем. Тӗрӗссипе каласан, паянхи кун шыва хлорламаҫҫӗ. Натрий гипохлорид ҫине куҫнӑ. Вӑл шыва лайӑхрах тасатнине пӗлтереҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Предприяти Шупашкара талӑкне 170 пин кубла метра яхӑн таса шыв куҫарать. Нумай ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа кӗртнӗ кунта. Ҫапах та предприятишӗн пӑшӑрханмалли самантсем те пур. Шыва тасатмалли реагентсем хакланнӑран вӗсене туянма нумай укҫа тӑкакланать. Гипохлорида химпромран йӳнӗрех хакпа туянаҫҫӗ. Аммоний сульфата вара ытти регионран кӳрсе килме тивет. Унӑн хакӗ икӗ хут ӳснӗ. Ҫак реагентсене туянмасӑр ниепле те май ҫук. Ҫавна май бюджетран куҫнӑ укҫа ремонтпа модернизаци тума ҫителӗксӗр. Юсав ӗҫӗсене 14 ҫул пурнӑҫламан ӗнтӗ. Предприяти директорӗ Владимир Васильев пӗлтернӗ тӑрӑх, федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи шыв хакӗ пирӗн чи йӳнни. Пӗр куб 13 тенкӗ те 39 пус. Кӳршӗ регионсенчен пӗринче акӑ 27 тенкӗ те 30 пус. Водоканал шыв хакне хӑпартма ыйтать. Пӑрӑхсене юсамалла. Хула администрацийӗн депутачӗсем шыв хакне 100 е 50% хӑпартма килӗшмеҫҫӗ. Вӑл кӑшт ҫеҫ ӳсӗ. 16 тенкӗ те 70 пус пулӗ. Атӑл шывӗ пысӑк пуянлӑх. Ӑна мӗнпур йӗркене пӑхӑнса тасатсан вӑл сывлӑхшӑн та усӑллӑ. Станцире пухӑнакан тасамарлӑха тирпейлекен комплекс тума пуҫланӑ. Чи пахи – малашне шыва тасатнӑ чухне пуҫтарӑнакан ӑпӑр-тапӑр тавралӑха Атӑла варалаймӗ. Водоканал тасатса кӑларакан кранри шыва вара хӑрамасӑрах ӗҫме пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков.